Televidente, un felis mainta pa boso i bon bini den e programa Mainta ku MFK, kaminda nos ta hibando kombersashon ku señor Gerrit Schotte pa nos sera konosí kuné un tiki mas djaserka. Señor Schotte, un felis mainta pa bo. Un felis mainta na bo, Neritza, i tambe na tur e televidentenan ku ta sigui nos un bia mas awe den Mainta ku MFK. O señor Schotte, den nos seno familiar, na kas i tin bia asta na trabou, kada un persona tin nan manera, nan proseso ku nan ta analisá i solushoná sierto problemanan ku nan ta wòrdu konfrontá kuné. Kon esaki ta sosodé serka señor Schotte? Bon, mi ta kere ku lógika i pragmatismo. Mi ta kere tur problema awendia tin un solushon p'e. Hopi bia nos ta kompliká nos bida bai buska e solushonnan hopi leu, siendo ku hopi bia ta djis dilanti nos punta di nos nanishi. I mi ta kere den na momento ku bo ta riba puestonan kaminda bo ta dirigí un pais, bo tin ku ta konsiente ku tin problema, tin solushon, anto ku as long ku nos ta kita tur e problemanan djawe for di riba nos mesa, e trabou ta kana. Pasobra si tin un kos ku bo ta lamentá ta ku den transkurso di tempu, úniko kos ku bo ta atendé kuné ta problemanan di pasado, problemanan ku tin mas ku dies, diesinku, binti aña di eksistensha. Anto mi ta kere ta esei ta e tipo di problemanan ku bo no ke kontra bo mes kuné. I mi ta kere si un pais lo no tabata tin problemanan dje bieu ei, awe, obviamente esnan ku lo a goberná 20 aña pasá lo ta gobernando ainda. Dus e trabou ta di kita for di kaminda tur e problemanan bieu i solushoná nan, anto atendé despues e daily problemsnan, lokual ta subi riba mesa ku semper tin i ku semper lo sigui bini tambe pasobra ta asina un pais ta. Un pais ta operá 24/7, en ta para, en ta stòp i gobièrnu tambe ta goberná 24/7. O señor Schotte, papiando di gobièrnunan di ántes, di 16, 17, 18 aña pasá i e polítika nobo ku señor Schotte a kombersá, nos a kombersá di dje, tin e pensamentu ku hopi bia e gobernantenan ta sinta riba e stul den parlamento, den gobièrnu, anto yena nan sakunan sin tene kuenta ku e pueblo eyfo ku ta sufriendo. Ki ta señor Schotte su opinion di esaki? Bon, mi ta kere tin sufisiente literatura ta indiká bo ku poder ta korumpí. Asina bo sinta demasiado tempu riba un stul, e poder ta korumpí bo den tur sentido. E ta e ta e ta den e sentido di ku bo kier sa bo ta hasiendo lokual e pais mester, pero ya kaba bo ta den bo propio mundu i bo no ta skuchando mas. I esei hopi bia ta sosodé na momento ku realmente e tempu i e stul i e poder ku bo tin riba un funshon ku bo por tin, e por ta den kalke funshon tambe. Den e funshonnan haltu hopi bia esaki ta sosodé i bo ta weta ku tin ehèmpelnan di mundu. Kohe un eks presidente Lula ku a goberná su pais ocho aña largu, pero despues di ocho aña ora el a sali el a transformá su pais, un pais di 196 miyon habitante, el a transformá bida di 30 pa 40 miyon habitante di Brasil. Kaminda nan a subi sea di e nivel di pobresa, nan a bai klase media i e klase media subi bai n'e riku i e riku bai i bira mas riku. Esei a sosodé den un proseso kaminda no ta tin un diferensha di pober i riku i no ta tin e klase media meimei. I lokual el a hasi eigenlijk den ocho aña ta garantisá ku no ta disparsé e klase media tampoko. I mi ta kere ta esei ta un di e trabounan ku bo tin komo gobernante, meimei di bo turnonan di gobièrnu i demostrá ku eigenlijk den ocho aña, den un término di dos término di goberashon kompleto, no un kòrtá na mitar si, kompleto, kuater aña di goberashon i un bia mas kuater aña di goberashon, bo por kambia un pais. I mi ta kere n'e momento ei, lokual bo pago ta komo salario, komo mandatario, kumpliendo ku bo pais, mi ta kere e pueblo, esun ku ta, esun ku a buta bo kaminda bo ta, ta sostené bo i despues mi ta kere lokual bo ta hasi komo eks mandatario òf komo esun ku ta sali for di e sirkuito di polítika ta gosa huntu ku bo habitantenan di lokual nos tur a krea komo pais, e pais nobo, un pais ku un desaroyo duradero. I mi ta kere ta esei ta e práktika ku nos lo tin ku apliká na Kòrsou tambe pasobra si un hòmber i pa kolmo un ku tabata ta un shoe shiner, no? Tabata un limpiadó di sapatu. Señor Lula komo presidente ta subi di e nivel mas abou. I eskalá yega i bira presidente di su pais. I e ta e presidente ku mi ta kere marka historia, i no di su pais so, pero di mundu. Kaminda el a traha, el a laborá i ta pasobra e ta konosé tur skina di lokual tabata e nesesidatnan real di su pais. Anto, mi ta kere na yanüari 2011, ora nos por a presensiá e akto di toma di poseshon di e presidente nobo, bo por a ripará ku e pueblo, pero no solamente e pueblo, e pais a transformá den un pais ku awe, pa straño ku por ta zona, e promé bishita ku ta tin serka señora Rousseff tabata ta e promé minister di Portugal. I ki Portugal tabata ta pa Brasil antes? E kolonia, esun ku a kolonisá Brasil. Awe, na yanüari 2011, e eks kolonisadó a bai di bishita komo e promé mandatario den e Palasio Gubernamental 2 di yanüari 2011 pa atendé ku Brasil kon Brasil por yuda Portugal paga su deuda eksterna. Awor, señor Schotte, den e parti di e polítika nobo ku señor Schotte ta hibando, e pueblo di Kòrsou tambe mester wòrdu enbolbí den e pensamentunan nobo i inovativonan aki tambe pa por yuda huntu forma un mihó pais, Kòrsou? Klaru, den su totalidat. Bo tin un proseso, por ehèmpel, di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Sin e input di lokual e barionan tin komo problemanan pa mas ku 15, 20 aña, bo no ta logra tin un rapòrt ku ta karga e sentimentu di e komunidat ku ta biba den e besindario ei. I dikon e ta asina importante? Pasobra bo tin ku goberná ku un mandato fiho. Kiko ta lokual ta bo meta? E pakiko. Bo mester sa kon bo ta hasiele i finalmente kiko bo ta bai logra. Den mundu, i mi ta kere den den kada mandatario, kada persona, kada lider den un pais tin un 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 pakiko e ta traha su trabou. I e pakiko di mi ta masha simpel. Nos ta trahando riba e sentimentu di independensia soshal ku mester eksistí den e pais aki. Nos ta trahando riba e proseso kaminda personanan henter e pais aki su habitantenan tin independensia ekonómiko. Ta na momento ku bo ta logra e dos fasetanan aki den un komunidat, bo ta logra biba un pais mas outónomo. E pais no ta outónomo si nos ta dependiente sosialmente òf ekonómikamente di ayudo eksterno ku, por sierto, ta stòp di bini i na momento ku e stòp di bini bo mester ta kla pa por afrontá lokual eigenlijk bo presupuesto ya kaba di pais ta duna bo komo e finansas públiko pa bo por invertí den desaroyo di bo komunidat. I mi ta kere ta esei ta e realidat ku nos tin na Kòrsou. Plan Nashonal pa Desaroyá Bario ta un proseso kaminda den konsulta kontinuo ku e komunidat bo ta trahando rapòrtnan no pa bo buta den un lachi pero sino pa bo bai over na implement'ele ku presupuesto di pais, kreando asina e independensia soshal i independensia ekonómiko ku ta duna den nos manera di pensa i por sigui desaroyá duraderamente un pais outónomo realmente. O señor Schotte, promé ku nos yega final mi mester puntra bo e pregunta aki, Dikon Gerrit Schotte mester bira Prome Minister di pais Kòrsou? Bon, mi ta kere pa hopi tempu nos a biba un struktura di gobernashon ku a frakasá. Si no bini un kambio, nos lo sigui ripití e mesun fayonan ku nos a kometé den pasado. E pais ta tin diferente struktura den diferente maneho, den diferente portafolio. Lamentablemente nos no por sigui ripití e mesun, nan nos bisa, e mesun solushonnan pa e problemanan ku ta tin den pasado, pasobra simplemente nos lo sigui haña e mesun resultadonan. Nos tin un approach diferente ku nos tin ku trese pa ku maneho di e pais aki pasobra tempu a kambia i e generashonnan ku ta bini tambe ta eksigiendo i demandando enteramente algu otro for di lokual bo tabata verwagt 20 aña pasá. Nos no por tin un pais ta gasta lokual e no tin na entrada. No ta eksistí ku aki 10 aña un pais ta yega bèk na 6000 mion florin di debe. No ta eksistí esei. Esaki a wòrdu kreá den e último 20 añanan, anto nos generashon lamentablemente a heredá un pais ku mester a entregá demasiado outonomia pa por atendé ku lokual ta nos finansas públiko awe. I mi ta kere e proseso di e pais aki ta meresé un aktitut diferente kaminda nos ta traha riba e kosto di bida, riba e kalidat di bida ku nos habitantenan di bèrdat meresé i invertí riba lokual realmente ta hasi nan bida i nan kalidat di bida den nan bario. E mihó Kòrsou ku nan a ferwagt semper di tini. I mi ta kere esei ta un proseso ku despues di dos término, dos periodo di gobernashon, ku e mesun firmesa di e maneho ki wòrdu implementá, bo ta kambia e perspektiva di e generashon ku ta biniendo. Pasobra pa nos kambia e generashon ta tuma tin ora dos generashon pasa nos dilanti pa di bèrdat esun ku ta bin mañan, esun ku ta bin despues por karga turismo, por karga tur nos pilar ekonómikonan di un manera mas mihó. I mi ta kere ta esei ta lokual tin den mi komo drive pa dirigí e pais aki pa krea un pais di oportunidat. I esei ta nos konsepto. Kòrsou tin ku bira un pais di oportunidat, na promé lugá pa nos mes i despues pa esnan ku ke kontribuí na e desaroyo duradero di nos dushi isla Kòrsou. Yesus Scott, riba e palabranan ei, mi kier a yama bo masha danki pa laga nos sera konosí djis un tiki mas ku bo. Televidente, esaki tabata nos programa di awe. Mañan ku Dios ke, nos te atrobe ku un otro Mainta ku MFK.